Uani tassakuannersuarni uuraanisiortoqalassagaluarpat suliffipassuit pilersinneqassapput aningaasarsiorluartoqalissallunilu qinngulanerni piiyaaner tassaraatioaktiviusunik navialingitsorfiunaviangilaq. Altså man kan sige, min drift generelt... Aatisarsiorfiit alatsimut isigalugit uuraanisiorfiugunik allanilluunniit piiaaviuunik ajuraluartamik navianertoringitsoorneq ajorput navianaatilli misissueqqissaarnertigut maliltaqasassiornikkut nakkutiginninnukkullu millisineqarsinnaaput kanatami uuraanisiorfiup aallarteqqarnerani uuraanimut atatillugu aarlerinaataasinnaasut ilisimaneqarsimangillat taamaalilluni sillimaniarnerit sumiginnarneqarsimallutik tamatumakingunerisaanik saliinissaq ullumikkumut suli annertooruussuarmik suliassaqarfiuvoq Aitorneralli tamakkua ullutsini aatilassarsiorfipassuaqarneranut sanillarsuutariaqarpagut Aitorneri tamakkua misissorneqarnerasigut eqqakkanik toqqorsiviit siunissami nalunangitsumik isumannaannerulersinnaaput Aitornerit ilisimasaqarfiineqarlualertussaamata navianassuseerutiivinnaviangillalli men helt fjerne risikoen kan man altså desværre ikke aatitassarsiorfiit ammasut soorlukuannersuartut ittut aatitassarsiorfinni matoqqasuningaanniit pujuralannik teqqakaatittiffiunerusartut taassuma aamma oqaatigaa kisiannili min drift er ikke nødvendig Uraanisiorfiit aatitassarsiorfinniit allaniit ulurianernerusariaqangillat uraanimilli sinnikunillu qinngulanerit soorunami immikkut eqqumafiineqartariaqarput avatangiisinillu nakkutigininnermi ilangunneqartariaqarlutik opmærksom på og blandt andet inkludere i et miljø